nalobat di pamati na yawadahan pasto andi na muna binagbagana o tahina idasalan ya biglaan lumbangad dihin luna pangulog ya pamho iya'y importante ay wanami ba tadi mate tenu adi masih kasuon kumapuyan kan kanayong pangulog ya pamho iya'y alipod podo Namidiyan Kristiyano ang nalobat di pamati na yawadahan pastor ang di na muna binagbagana o tahina idasalan ya biglaan lumbangad dihin luna ya biglaan